karona Datang mengilu mamaut umat di dunia tak hilang nada usaha virus corona datang mengilu mamaut umat di dunia kehilangan usaha Ulalangang balai nande baito tapaswa kami di rumah saja kami nana patu ayo patu menurut saja mama oi anak tadi makan kini indah aduh Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat telan saudara assalamualaikum persembahan sungguh di dalam Al-Quran ayat 7 di surah Al-Araf ayat taru ayat 127 wahina kaum dengan kairum kan Nabi Musa berkata Fir'aun wahai Musa hendak bermalu ai sabananya kami nama kaum tinggi dari engkau tua batimun talabian tinggi talabian sasusun itulah kata Fir'aun kan Nabi Musa menunjukkan pangkat jo sombong dado jo suara gagah wujud coceng yang lama limpah-limpah Fir'aun lah nyata orang sikap ye perintah turun dari Jibril menyuruh Fir'aun supaya diusir mau usir Fir'aun dari negari Mesir membawa Fir'aun
Parang liai di lautan tengah piula cahaya 10 muara narian surah di lautan tengah piula meninggal. Allah sampai aja de mengajar Musa hutang babai jangan menyasa menyimpan musuh kabirapo kapinta kababa unju penyimpanan kotangga kutu kakitu katukang pitua ai umun kakitu katukang silawat itu bapituan dei di mano-mano kape pitua di lape alasan tiga tanah gadang lawa jola tatau di orang tatau di awan nanti andai nanti gala ai sabua lagi kasih dana banyak akatukang silawan ranca-ranca nama suaro nyari yang dei nama lagu ranca mangatukan awasan tiang nabaga nantala diang nantan kapan pikir dahulu wahai sana rangku dahulu baru ditulak pergaulan kita na jangan rusak sampai Gajah Mada nak katolan tembak sai dan jauh bonatom Gajah Mada ndak betul dula apa lagi menembak je incik kibada ya nasange lamarunu sau orila jomaboy nambahnya sirekan kami Ihai bakanda aduh delai racun lai dunia orang bariba alamu oleh bahasa balai dun sana buwe sami intaro alaiyu kami yo dalam bau usau pasananyo ati oladi dalam menyu dado
Ya mulayana Nabi Muhammad ya Rasulullah di bari nanjo lagu maibo Wayonan kini go ya mulaya lagu orang Solo wai na sange maibo dicari di mana hilang ya mulai di mana kurang orang hilah ona tanturi bonyo ya mulai ibarat ala orang mati ona tantu kuburnya Wahai pasangan hati di dalam dadu pasaju di hati dikira kira apa coba lambu ala di malam nang karena mabuya lai duduk di muka sebagai sponsornya madu ya duduk di muka atau nanti tukang potret laikan lah jadi jual itu wedangan ini buwe sama lenang ko Sekian dalam kalimat adik kami berdua dari Yoga Jamada ada tak dari sawal luntur
kali di bidang iyo agama iyo Islam agama kita surga taga ada di dalamnya ya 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 pam pam oh iyo saudara oh anda iyo laidanga oh bawa iyo bapiki ati iyo nanjira itu dahulu iyo di alam sorot bajan di iyo Tuhan di alam arwah lahir iyo kaduya oh kababu amal babuwe iyo sembayang oh kamanyo ba Allah oh ai sundaro matan jomana la sarika lahu wa bisalika ya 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 oh kadia tujuo oh gigi iyo dolida saumu dan jomido para karota sudah desa bamalade kaji paputanan keluar elo lakaji le awal jawasa lebadalan na sampai bagato anak sudah nyo paham Otoa illa deka Allah tiga bagara tubuh donyawa eba pulang samonyo ileka padu asa Owai asala jo purwa jo kalau ladi kajina jale bana saumpamu bumi jo kalau dalam abulila dikali Ainan jo kalau lawe bulin de diranangi lala itu lanya tu lala terjadi lanya tu nyola wile omba sendiri Lawi ne jo umba oi manga pola dibagi ile kain lala air mandi lala kandiri Alamati kandiri sabalum mati isampar no mati yo hidup sendiri lamanya pele kahon orang lade hakiki hilang ka orang mubatadi tak tahu di puru baraso kembali leya sajo puru ajo kalau dibilang saumpamu badam jo bayang-bayang Oka dalam cermin Owai pandanglah terang di dalam cara min aduh bayang-bayang Aku adu badan Bagali mangjuara mulai mandikan diri oh sabalum pulang Fasalum naik Oh ke rumah orang mulai basuhlah kaki tingkelah janja Masuk ke rumah basuh ke rumah latih terbangkang La ilaha illallah la ilaha illallah rumah tapasa Aisyah kamisli laisa kamisli ayatnya tarang ta'adu bamisa di alam takamba Oh di alam yang baru kenatan di
samparono buto mangko manampa samparono mati mangko bagara naik kalangi undene malangka tidak tibo di langit sarugola tanpa di sana siari lata sanjunggalah wanya tola Tuhan de ujumu tala ujulaya dole lele kidam dahulu adonde kemudian satu antara anak nenek kajinya itu mereka jadi namu osojo satu nenek namu dibilang namanya Bu Inamu siapa ke urang disabu inamu lapie terbantah disabu ilayonya namu onde alam nan leta bantang olanya tolda iyo tabantang iyo alam nan leta kambang laka tampe lenyo kito iyo leba bilang olay kito alada iyo mencari onde jalan nande pulang olay isa kami selihi iyo ayat lenyo tara lati adulana iyo nyomisa ladi alam lelai takama laka tampe lenyo kito iyo leba bilang oleh kito alada iyo mencari onde jalan mereka pulang oi babi kialada iyo nyo kito onde adinan lajo kakak Sakian nilai dahulu le pengajian dibuka le sakian nan dahulu dari kami berdua ayu tulele panyamu iyo lele nan putui jago Allah kami lenyowara jolagu lai minangku lajo lagu ladai nang sadi aga ibu oleh maibu oleh supaya oleh nasanang lah hadiri ladi muko labi nanyo kawan iyo nande bana semua Rasamu lainyo kito samo tukang lalala curito lainan nan walai dua ladi muko lebasamu ai kini baitu bana sekarang kini nangko de mai geyo de manimbang wakatu de bana jalan dua karano iyo nande kito de jarang-jarang yo lebasu sari la de batamu memang lesana ruko nangko ai dia te iyo rumah nenggada ade malin iyo lenamu Layo rumah malin kayo laile iko de namonyo layo ladile gugu do iyo laile de namonyo lama kumpu tukang silawa dapat dia tela rumah nangko alai salunan nurang pandai kini yo adonan ladi siko tukang iyo nana silawa memang banyak yo ladi siko ai karanula de nyukini iyo kalau laka dikiro ai iyo
jamu muko yo basini lawat lama iyo wikola de namonyo kalau narjun dunia kalau memanglah kadikiro olah itulah orang lamu memang kalau yo kadikiro ayo baliau de barado di nagari iyo de muaro itu iyo adalah orang padonan di malam nangko alayo nelayo sanang akila sajone dalam de kiro ini ba ala nakaranca ba ala puloyo nan kansero bojonan nagasiki jago lekan nato alaiyo laguna keadaan kopi de kini sedang melando kini kopi nalai nangko ini sedang lay ado juo alaiyo sange maraja alela memang sampai kana mano Manuru iya perato kola pamarentah yon nalaki to ayo sindela gajah mada kinine oleh mana mari pulo Allah kuni nalai ko oleh namo nalalai anta katape kanta lekan tido ayo tapu adulang yang kapalo mama oi samoli bari sana malam nangko alalai mari mamakai tigo emle namonyo perintah lalai ayo anangko lalai supaya aman nagari na santoso Mambasuh tangan alalai Mambasuh muku alalai Itulah kato apa maharin talade kita de ulawa badatang malando apo randa di dunia nangko Virus corona datang mangilo mama oi umat di dunia tak hilang anak usaha virus corona datang mangilo mama oi umat di dunia kehilangan usaha olalang ang balay nande barito tapaswa kami di rumah saja kami nana patu ayo patu manurui sajo mama oi anak tadi makan kini indah ado kami napatu ayo patu manurui sajo mama oi anak tadi makan kini indah ado hoi baniai kami na pulang kampung jalan dua ditutui api badan di rantau kini laka kurang di siko batin mangko mahanangi di rantau badan tak kurang di siko batin mangko mahanangi anta coba alwi laki anta ki yang mana dari ilahi anta sarwana malanu assalamualaikum dan kami tadi dunia badan kami nyanyo selamatkan jua dan kami ramadhanyo kopi itu yondela namonyo osi gajalan pada kini sedang bakarajo alai sagalo takete tapatola di kaya itu wakatu ila taluang kantu mungkin lai ado pandang saja kete di pipi ada cilale mambuwe denai tapi ke santiai nagadi kami Aladen ino ada pikiri baraso cinta takkan jadi dan tutu isi pintu hati membunuh sintunan suci kini ko kita bata mulai adik curahkan wasapanu hati
walau dia tahu Deneka surang diri mambu dulu disantunyo hati pandang-pandang saja kita di pipi ado cilale mambu dene tapi ke santihe nagadi kami oh Tuhan tolonglah tunjukkan jalan lata jalin cinta di balik perkawinan Laide sadari apakah dia tak mungkin denai memupukan janji apalagi kini hidup sadang tanianyo kelo banie olai di dalam dado de pandang-pandang saja kete di pipi ada tilale santi nagadi kami mabue dene tapi ke ala denino ada pikiri baraso takkan jadi dan tutup si pintu hati membunuh cintonan suci oh kini konyo kita patah mulai adik curahkan cinta sapanu hati walau dia tahu denyo surang diri mampu dene dulu nyo hati oh Tuhan tolonglah tunjukkan jalan lata jalin cinta di balik perkawinan Laide sadari apakah dia tak mungkin denai murah melupakan walau bare hati babini badu tapi bare pulo bati sajo inyo ini ba ayo nakaranca ba ala pulo yo nakansero olay tambalay ado say oras ba asineger Ale ale si buwali hum si piro asiyan tarso para depo say oras ba asineger say oras ba asineger Macari to gaya dan sama so dulu malawan orang bulan do coba dia balas sabu babo bulan do la dikajaju ay Marian tombong maina sinapangbasi Hoy! Marian tombong maina sinapangbasi Ajo dulu baca tajo na pang baru ciang sari bulan do dikajaju Ho! datang hati tunggu seribu bulan do tetap diburu Marian tombong maina sinapangbasi Marian tombong maina sinapangbasi saya rasa asineger Sale oleh si buwali hum si piro asiyan tarso para depo say oras ba asineger say oras ba asineger Macari to gaya dan sama so dulu malawan orang bulan do coba dia balas sabar bobo bulan do la dikajaju Marian tombong maina sinapangbasi Marian tombong maina sinapangbasi Joru rambaru ciang joru di basen ta bulan do ada diburu kau datang cie tunggu sari bulan do la diburu juo Marian tombong maina sinapangbasi Marian tombong maina sinapangbasi Le ari lalaru itu kalau dipandang lejo mato Alade mainge malimbang karano kito lale no Oh ado
hargai wa anak mudo Oleh tolong le sambung le buah rancak lagu jonan Balai dengan kambana adik kami padu Dari lapado kami Dela sakian sajuan Nene bagara bulia Kopanya gua kamatu Alalale batu mengantu Latu payu dena jago Bayu nama jalan Oleh si ince matu Ini negara dari kami badu Gara-gara ini Olah biasa sajuan Nene dapat disiko Oi abi di siko jangan dibawa oleh ke rumah tangga Ayo kain dua bari di bari yo tahu pulo ko sampai tahu inyo lain sange la babayo namun di ganda la punggung kita kurang yo lagi sapun katalingo namu bagalong kita di pondok rumbo alai namu nan mambu iyo nan siang kulimu lai sekurang-kurang nyoba candole musang tuo Allah itu nala kalau iyo memang kadikiro Ayo bagaran la de nyobuli di muko le basamo gara-gara tukang silawan gara-gara tukang cirito Ayo daga kambana iko le la yo buninyo dari nana sila laga jamada iko banah lai buninyo Ayo simakan pulo nan di muko le basamo Allah pipata jopati dari orang tua-tua Ayo iko buninyo la di muko le basamo Sirawi ate karam biba kito kamanjulunyo Malaikat mau datang memanggil Ba ala kito kamambujunyo